Caanṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian na min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Zahan cu kan i chuahsual deuh ko tiah kan ruah i tlai tuk ah kan ra phan i a zan khatnak si tikah theihternak ka vun tuah i Pathian bia ka vun chim lai ka ti kan pahra ting i ka ṭin khan ka lung ṭha lo ngai. Zeikhom hmanh sehlaw a ruah zia nan vun ka thiam lai i a cu chapchap ah thawng kan vun theih ṭhanmi cun ṭin khan an tlaih hna ti kha kan vun theih tikah kan lung kha ṭha lo chin lengmang i zei ti awk ṭha hlah a luan ciami kong le Pathian bia ruangah cun harnak tete le liampalnak tete zong nan ton zong a caan ahcun um ve ko hram sehlaw a tuar zia tu nan thiam lai i tuzan nai cu zan khan tlaih hna i an ra set ti lai lo tiah kan ruan rat lo zong si le ra hna hlah ko seh panga ruk he zong caan kan hmang ko lai ti lungput he kan ra i Pathian nih nan thinlung chungah rian a ṭuan i ṭihnak ngei lo tein Pathian nih kan lam an hruai ṭhan hna. Lam a kan hruaitu kan Pathian si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Zeidang hlan ah Bible ca ka rel ta hmasa lai cun kan caan hi hika hi boruak hi van zoh thiam ngai hau i kei ka hmuh ning cu evangelist kan si tikah inn ahcun pastor ka si nain leng ka chuah tikah evangelist kan ka chuak i atu hi pastor ka si lo lolo se mu ka Malay ram ah evangelist ka si tikah pastor te le hika i data khan pawl a ummi hna i program le siman king ning te khan kal hau bak ti kha ka hmuh ve ning a si. I cucaah cun pakua le cheu kha cu ṭin a hau cang ti kha ka vun theih ning si. Pakua le cheu bak ah khan cun kan ka kan pastor pa nih thluachuah pek hnga ding kha ka vun zuh lai i mah khan a dih zong dih deuh lo zong ah khan cik kha vun si hram te ko seh. Ruang cu boruak kha zoh thiam a hau. Kan khua le kan ram a si lo caah le duh paoh khan duh tiang paoh a um phun kha zumtu cu makhan kan si awk si lo. Zumtu cu zum lotu ram i khua kan sak zongah kan pawng kan kam i zoh dawh tein um hi a biapi bakmi cu si. Cucaah kan pawng kan kam hi ram i cozah ṭhithruainak phung tang i thlum al te um hi zumtu kan nun a biapi tukmi si caah pakua le cheu pin kalh lonh sual cun nan kut zong kha vun hler la phak tiah ka vung dir ko lai ti kha tuzan ah vun hrawmh kan duhmi hna si. Bible ca ka rel lai i zan kha Pathian bia ka chim manh lo caah zan i ka chim hnga dingmi Bible ca kha ka vun nolh ṭhan lai i Galati dal nga in ka thawk lai i dal nga caang khatnak in caang riatnak tiang kha ka rel lai. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah cu luatnak ah cun fek tein dir u law sal thaphu kha i khinh ṭhan ti hlah u. Zohhmanh u, hihi keimah Paul nih kan chimh hna. Nan cuarpar nan i tan ahcun Khrih cu nan caah ṭhathnemnak zeihmanh a ngei hnga lo. Cun cuarpar aa tanmi paohpaoh cu phungbia kha a ningpi in zulh awkah leiba a ngeimi a si ti kha theihter ṭhan kan duh hna. Phungbia in thiamcoter si aa zuammi hna cu Khrih he aa ṭhen cangmi nan si i velngeihnak khan nan tolh cang. Zeicahtiah kannih cu thlarau thawngin thlarau thawng cun zumhnak in kan i ruahchanmi dinnak kha i ngaih ngaingai in kan hngak. Zeicahtiah Khrih Jesuh ah cun cuarpar tan zong cuarpar tan lo zong zeihmanh sullam a ngei lo. Sihmanhsehlaw dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak lawnglawng hi man a ngeimi a si. A hlan ah cun nan tlik ning a ṭha a hlan ah cun nan tlik ning a rak ṭha ko. Asinain aho nih dah biatak zulh lonak khan an in kham hna? Cu bantuk lemsoinak cu nanmah an autu hna sinin a rami a si lo. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Cawnnak khi sisehlaw whiteboard ah khin vun ṭial ning law hmun khat te ah vun rel u selaw phungchim lo khin rel ning law khi a poih dih hnga. Asinain phungchim khan ka vun chim lai i na caah kan phoih piak kho maw phoih piak kho lo cu ka hngal lo i thlacam bu te khan a bia rak ngai dingah sawm kan duh hna. Kan awng lei kut vun thlir ta hna usawh zangfahnak tein. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun te kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu amah thlarau lila cun ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian kan i lawm tuk. Na bia chimnak caan le na bia ngaihnak caan na kan pekmi hi nangmah nih na kan kawhnak program a si. Kanmah nih kan in kawl rua kan ti lio caan ah a kan kawl zungzaltu Pathian na min thangṭha ko seh. Hnuchit kan in timh lengmang lio caan zongah a kan siang lotu le a kan dawi zungzaltu Pathian tukhal nih tutlau a kawl i tukawm chung a khumh bantukin cenghngerun chungin himnak chungah Bawipa a khalh tawn hna bantukin a turun a kan khal i tlau lai a kan siang lotu Pathian na min thangṭha ko seh. Malay ram hi kanmah ram a si lo, kan chuahkehnak ram si hlah hmanhsehlaw Bawipa kan ra tlik kan ra zamnak ah thluachuah vialte he lam na kan hruai. Thluachuah vialte he lam na kan hruainak lakah na bia na kan theihter lengmang mi le nangmah biaknak le thangṭhatnak ah daithlang lo tein na kan khalhmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Khoika kan thih le khoika kan nun le khoika khua kan saknak nakin kan umnak hmun paoh i nangmah riantu kan si hi Bawipa a biapi mi a si. Na min thangṭha ko seh. Tuzan zong na mithiang hna he na bia kan rel ṭi ṭhan hna. Bawipa kan chim ṭhan lai tikah tisa bia vialte nangmah nih kan thleidan piak law thlarau hna in thlarau bia cu kan theihter law fian khawhnak thinlung he lam na kan hruai lai. Khamhnak a co lomi nih khamhnak an co i a co cangmi hna nih na bia chungah hram thukpi an thlaknak caan ah na siter khawh ko. Santlai lo hmangin rian nganpi a lim khotu Pathian na min thangṭha ko seh. Kan in dawt, kan in biak, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian biahrawmh kan duhmi hna cu zahan i ka pehmi, zan i ka chimmi kha vun nolh ṭhan ka duh caah a tlang i tar ka duhmi cu the sense of doing the law. The sense of doing God's law. Pathian nih nawl a rak pekmi hna, Israel mi hna phungbia rak pekmi hna, nawlbia, nawlbia pahra, nawlbia pahra chungin a vung ṭeng ngemi a va si zongah nawlbia pahra in zaruk le 13 a vung ṭeng ngemi si zongah cucu ka tuah ahcun Bawipa ngaihchia lai, ka tuah lo ahcun Bawipa ai lawm lai timi tuah le tuah lo paohpaoh kha phung an si dih ti kha hrawmh kan duhmi hna si. Cu Pathian nawlbia, Pathian lungtonnak hnga ding ca Pathian nih Israel mi hna a rak pekmi hna nawlbia le phungbia tuahnak in Bawipa lungton ai zuammi paohpaoh cu sualnak a tuahmi an si. Doing God's law is sinful. To the sense of doing God's law. Zeitluk in dah nawlbia tuah hi Pathian nih a fih i Pathian ngaihchiattertu a si. Nawlbia tuah hi sualnak bak a si ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Nawlbia tuah hi sualnak bak a si. Pathian a ngaih a chiattertu thil vialte lakah nawlbia ka tuah lai i Bawipa ka lawmhter lai ti hi Bawipa nih a ti zong a si lo caah a ngaihchiattertu thil tampi lakah a ngaih a chiat cemmi cu a lakin khamhnak a kan pek lio i Bawipa ka tuah ve ko lai ti hi Bawipa lung a fahtertu cem thil a sinak kong tuzan ah hin hrawmh kan duhmi hna a si. Bible ka relmi chung ka luh hlan ah chikkhat te Laimi kong chikkhat te vun ruahpi ta kan duh hna i inn lei na kaltakmi hna na nu le na pa zong si hna seh, nan Khrihfabu zong kha selaw nawlbia tuah in maw Bawipa lungton ai zuammi an si maw? Jesuh ka zumh caah dah ka zumhnak ruangah miding ah cohlan ka si cang i Khrih dinnak hi ka dinnak bak a si, Pathian nih mithiang ah a ka co cang a timi dah an tam deuh ti kha hal kan duhmi hna si. Malay nan rak rat hi nan van a ṭha taktak. Khatalei in vanchiat, khatalei in inn le lo tliktak le kaltak khi nan lo nain a donghnak Malay ram nan ra phak tikah nan vun i funtom ni dih ning, cun nan ngaih bal lomi Pathian bia phunphun Khrihfabu nih an in sawmpiak hna i Pathian bia ṭhaṭha ramkip i thawngṭha chimmi hna Pathian mi hman pawl nih Pathian bia vun in hrawmh hna i Na lung ah chuak ve maw? Na khua kha rak chuah tak hlah law hi bantuk bia hna hi ka ngai kho maw ti hi na thinlung ah chuah caan um ve maw ve lo cu ka hngal lo. Laitlang nan nu le nan pa nan Khrihfabu pawl hi ni ni Malay ram i Laimi nih nan theihmi bia vialte hi an thei lai tiah ka ruat lo. A ruang cu kei cu Laitlang ah ṭhang i Laitlang a rami ka si caah nan nu le nan pa le nan Khrihfabu vialte nih hin tuzaan i kan hrawmh hnga dingmi hna zong hi an thei bal tuk lai tiah ka ruat lo. An theih zongah an zumh khawh phun hrimhrim a si lai tiah ka ruat lo i Pathian a ṭha i Pathian biatak theihnak caan ṭha kan ngeihmi hi a sunglawi taktak ti hi biahmaisa vun hrawmh kan duhmi hna si. Nawlbia ka ti tikah nawlbia pahra nu le pa sualnak tuah hlah, lainawng hlah, lihchim hlah, Pathian pakhat lawnglawng na bia lai a dang Pathian bia hlah, a hmaan lomi ca tette va si hlah, na innpa kha nang le nangmah nai dawt bantukin na dawt lai. Ti bantuk pawl nawlbia pahra pinah a vung ṭemi Pathian nih a ṭha a timi paohpaoh mah sinak i tuah paohpaoh kha nawlbia tuah mirang in legalism ka timi zan ah kan hrawmhmi hna cu si. Zan ah India Pathian min hman John timi nih tette a khanmi cu legalism, legalism nawlbia tuahnak in Pathian lungton i zuam nun hi ṭang dang pom sualnak in a sual deuh tiah tette a khan. A fawinak cun Farasi pawl kha legalism in a kalmi cu legal legalism phung kha fak pin tuah ai zuammi kha Farasi pawl kha an si. Biadang ka chim ahcun Farasi pawl nun le lungput kha ṭang dang pom sualnak in a sual deuh ti khi a chim duhnak si. A ruang cu ṭang dang a pommi zu a dingmi saimi cu Bawipa vel ngeihnak thawngṭha na chim ahcun an theih bak lai an piangthar lai an i thleng lai. Farasi pawl tuahsernak ai bochanmi hna cu zeitik hmanh ah velngeihnak thawngṭha hi chim awk an ṭhat lo caah ṭang dang pom sualnak nakin legalism ai bochanmi nawlbiatu ai bochanmi in an sual deuh tiah Dr. John nih tette a khannak a ruang a si. Asiahcun nawlbia tuah sualnak cu the sense of doing God's law. Nawlbia tuah, nawlbia i bochan hi zei ruangah dah Paul nih hin sualnak a si a ti ti hi tuzan ah vun hrawmh kan duh hna i a lakar ah kan herhmi tete kha ka vun tenh pah lai. Zan ah kan hrawmhmi hna cu Khrih nih a kan luatter cang e ti. Zei in dah a kan luatter cang ti cun nawlbia tuahnak khan a kan luatter cang. Nawlbia tuahnak i a ummi paohpaoh hi nawlbia tang ah ummi nan si caah nawlbia tang um cu chiatserhnak tang he um he kan ai khat. A ruang cu nawlbia tang an um si ahcun na hei i zuam lai a phi na chuah khawh lo caah thihnak nih an rak bawh lai. Cucaah nawlbia tang um cu thihnak in a dong ding a si caah nawlbia tang um le chiatserhnak tang um kha ai khat tiah Paul nih a ti. Cu chiatserhnak tang i kan umnak chung cun Jesuh nih a thisen in a kan tlanh cang caah kannih cu miluat kan si cang. Cu khamh na co cang hnu ah le na luat cang hnu ah ziah nawlbia cu na kir hnawh ṭhan. Hihi ka tuah lai i Bawipa ai lawm lai. Hi ka tuah lo cun Bawipa a ngaihchia lai tiah na ti pengmi hi zeidah na chim duhmi si ti khi Paul nih biahram a thawknak cu si. Duhsah tein vun ngai hmanh u law Khrih nih kannih cu a kan luatter cang. Zeidah a kan luatter cang? Nawlbia ka tuah lai, Bawipa ka lawmhter lai timi phungtang umnak khan luatter cangmi kan si. Cu luatternak chungah cun ṭha tein fek tein dir law i ṭhial bak hlah. Ahohmanh nih in cawnpiaknak dang a rat zong ṭhial lo bak te khan luatnak na ngeihmi cungah khan na um lai ee ti. Nai hrawng i cawnpiaknak a chuakmi Laitlang hrawng i khetsa taktakmi cu thluachuah hmuh na duh maw ti khi a si. Thluachuah hmuh na duh ahcun na pum na hrem a hau, rawl na ul a hau, nai hnek a hau, teidor nun na cawn a hau ti kha a khat lakin Laimi thawngṭha chimtu paohpaoh nih an kan cawnpiakmi cu thluachuah hmuh na duh ahcun na pum hi hrem a hau, rawl na ul a hau, teidor nun na cawn a hau tiah thawngṭha an chim tawn. Ka rak ngaih fukfak ve tawn i ka ngaih hi chia ngai. Teidor nun an cawn cu an thiam cang hnga maw ti hna hi keimah khan ka rak hal hna i teidor nun kan cawn a hau a timi pawl khi tah an i teidor ve hnga maw ti khi ka ruat i an cawn lengmang si kaw kum zat kum zat an cawn ah dah teidor nun kha catang khin va si selaw tanghra awn tluk khin kum hra chung sinh hra khi vum si selaw teidor nun a cawngmi hna nih cun sinh zeizat khi dah an va phak cang hnga aw ti khi ka thinlung chung khin ka hal hna i anmah kha hal awk direct nan ṭhat lo caah hei hal hna ning law zeitin dik an ka leh hnga. Nan nih tah teidor nun cu nan cawng ve maw? Na cawn ahcun kum zat dah na cawn cang i zeitluk in dah nei teidor ti hi hal kan duhmi hna si. Chikkhat tein thawngṭha chimtu lungput kan chimh ta hna lai. Nan hmai kan dir tikah teidor nawn tein kan um lamei kha thawhlawm te zong thawhlawm na ngei maw ti tin pulpit cungah teidor tein kan kal lo ma kha kan soi hmanh u tek tek nakin kan ceu deuh lai. Cu pei kan si ko cu. Pulpit cungah cun teidor bantuk tin ti ten ko mi kha tham tham kha cu mirang holh show si pia si zapi hmai ah cun mei cun um awk that lo cu te dawh ten pei um a hau cu. Teidor nun a chimmi hna khi zeitluk in dah ne teidor hnga tiah va ṭhi chun tuah hna ding te khin va ṭhi hna a ke bak an kek a puah bak an puak le a ho hmanh kan i teidor kho lo. Phungchimtu ko hi pei mi hmai ah kan dir lengmang tikah kan thlarau sang cu lama ṭhi ne nom e. Eh maka kha a hmaan tein kan chimh hna. Keimah zong lungguah kai teidor lo, kai kai teidor kho lo pi. Ai teidor mi cu ka chungah Jesuh, ka chungah ummi Jesuh lawng ai teidor mi si. Amen. Mithi ka si kai hngalh lawnglawng ah ka chung i ummi Thiang Thlarau nih hmunhma lak tik lawngah toidor ah mi nen ka ruah lai. Cu thlarau i ka khah lo paoh ahcun keimah hi kan khua khuafa te sinah Ive City ka si cu mu. Ive City in chuakmi ka si. Ive City cu nan thei ma thei lo cu ka hngal lo i inn tam tuk kan si lo, inn thong li, inn thong sawm li hrawng hrang ma kan si hnga. Ive City khua hme tein chuakmi ka si. Cu Ive khua hme te ah cun miza ka si cu. Capo si lo, a taktak mak cu tahchunhnak so a taktak. Ive ah cun paza ka si, inn 40 hi cun hi bantuk pasal chuah cu fawi ṭung lo. Hakha tu ah cun a ṭhang rih hnga lo maw ti awk phun khin Hakha ka um le um lo zong hngal lo nain Aive ka vung kal ahcun ka muisam zong aw ka sam tu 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 vom thi. Aive ahcun ka muisam ti awk cu muisam te hin chim kem si mu. Zeilei zeilei ah kan khua cun paza ka si. Hakha cun zeihmanh ka si lo nain Aive ka kal ahcun kai uah ve ko ke khoi maw van tla phun khin kai ruat. Minung cu makha te kan si. Kanmah nak sang deuh lak i kan um ah ai teidor mi kan lo. Kanmah nak niam deuh lak ah kan um tikah kan i porhlaw mi cu si ko. A ho hmanh kan bon lo. Na pian thar zongah na bon hlei lai lo. Na thar lo zongah na zual le a tu tu ve. A sia cun ṭhat lo cio cio ah van kai na duh deuh lo maw? Amen. Amen. Ṭhat lo bupi hin van kai na duh lo maw? Ma cucu vel ngeihnak thawngṭha timi cu si. Hallelujah. Na ṭhat te tik i van kai ding na ti ahcun na kai hrimhrim lai lo. Nangmah zong na kai lai lo. Keimah zong ka kai lai lo. Abraham zong a kai lai lo. David a zual lai. Solomon a cei lai. Hohmanh van kai ding kan um lo. Jesuh lawng hi kan van kainak le kan thianhlimnak a si ti khi velngeihnak thawngṭha cu si. Cu velngeihnak thawngṭha a biapi tuk lio ah na tuah ve lo ahcun, na cuarpar nai tan lo ahcun, cheuhra cheukhat na pek lo ahcun, tipil na in lo ahcun, kuak nai phiat lo ahcun, wine na din tawnmi nai phiat lo ahcun, rawl na ul lo ahcun ti pawl vialte hi nawlbia tuah Paul nih kha bantuk thawngṭha chimmi kha va chiat hna seh a timi cu a si ti hi zan i ka chimmi kha van hrawmhtak ṭhan kan duhmi hna si. Na thin a phan laimi cu eh siacung thawngṭha chimmi hi duh paoh in sual khawh si cang bong tiah na lungre thei hlah, na lungre thei. Sual cu na thlauh len hna zongah na thlo kho hlei hna lai lo. Na fial len hna zongah Khrih dawtnak a theimi nih cun an tuah hlei lai lo. Hallelujah! Hallelujah! Atuan sualnak cu kan ngakchia tein pei kan nu le kan pa nih an kan thlauh zungzal le kan zual chin ko cu. Sual tuah hlah ti hi sual ngolnak si tung lo. Kan sual bupin Khrih nih an dawt tuk timi thawngṭha tu hi pei sual ngolnak si ko cu. Hallelujah! Amen! Amen! Nizan ti ni ah hi hi Puduh nan Khrihfabu i Khuachung ah khan kan naupa a min cu ka vun chim lai lo. Pathian bia vun ngai a zan linak pa khan ka fiang tuk ti. Ka fiang tuk ka i lawmh ning hi lunglawmhnak in ka khat i inn tang tum zong ka huam ti lo ti. Kan nu pawng te khom kai nuam tuk inn tang tum le a chuyi va din le kuak te va zuk le wine te va din kha ka thinlung ah pakhat hmanh chuak tuk lunglawmhnak bakin ka khat ti. Kuak ka ngol la ti. Asinain mi sin tu ahcun kuak ka ngol ti kha lungwang ka chim lo ti. Ka phungchim ah kuak ngolnak ai tel lo. Amen. Kei ka phungchim ah kuak kuak ngol kan thlauh bal tung hna lo. Zu zong kan thlauh bal tung hna lo. Khrih dawtnak te kha pei kan hei chim ko cu. Hallelujah. Amah balte Khrih dawtnak kan vun thei khan amah tein sual huatnak kha duhsah tein kan chung ummi thlarau nih a vun kan hruai tikah pei duhsah tein sual kaltak nun kha cu a hnu ah pei a va ra te ding a si ko cu. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei cung evangelist thawngṭha chim khi zoh zoh hna law mirang holh a thiammi tampi nan um lai. Pulpit cung i thawngṭha an chim tikah zu le khaini le kuak kong an chim na thei lai lo. Na thei ma? Zu a dingmi cu khaini mawmmi cu kuak a zumi cu ti Mirang pawl international speaker thawngṭha chimnak zu le kuak le khaini dan chim ka theih bal lo. Kanmah Laimi lawng lawng hi kuak cu khuachia ek e khaini cu tika phunphun kan ti. Pathian minung hna hi pawl hi legalism kan timi cu a si. Tuahsernak i bochannak i Bawipa lungton ai zuammi cu a si ti hi hrawmh kan duh hna. A caan ahcun crusade kan tuahnak kan pastor te nih biathli khin kan tuk cu kan va phak ah khin muan kan tuk in chairman te kan nih kan Khrihfabu cu mu macun macin kan si so bulbul pin kan dek kan lung a khong. Pathian bia kan i nunpi khawh nakhnga ding ca a den bakin kan deng te an ti. Awm, aw ka hei ti ko hna. Sinain ka lungchung ka ruahmi cu Jesuh hmanh nih misual a deng hna lo i misual pa nih cu zeitin ne misual cu a den ngam hna le ti kha direct bakin ka lehmi hna cu Jesuh thawngṭha chim va ngai u law misual a hmuh hna cun phak an i tlai colh. A sik zong si bak hna lo. Nupa sualnak a tuahmi kha vun ko. Oh, lung an cheh mi nu an vun chuahpi. Oh, lungcheh ai timmi vialte nih khan sualnak ka ngei lo a timi vialte nih khan chep tu a ti hna i lungfim deuh nih an lung khan thlak phok phek phok phek an thlak i ngakchia bik kha hawi hnu bik ah lungfim si lai cu a ngakchia bik kha hnu bik ah chuak hmasa bik a chuakmi kha amah le mah rian rang deuh ai hmu thiammi pa kha leng ah chuak lungcheh ai timi vialte kha an tli dih an tlau dih. Jesuh nih khoi lung in an in chep kun lo maw ti an ka chep lo ti kei zong nih sual kan phaw ve lo ti. Ṭang dang pom sualnak a tuahmi nu zong kha Jesuh nih kaa khat hmanh a si lo a ningzahnak tu kha a dinfelnak in a khuh. Mah cu nih cun maw keimah nih cun nangmah cu kan den hnga? Keimah hi tluk mi bon lo ve nih hin maw keimah bantuk a simi minung cu so bulbul pi cun kan den hna? A zeitin hen kan den ngam hnga? Pathian minung hna Jesuh hmanh nih misual a den bal ṭung hna lo. An ningzahnak tu kha pei puan chian a khuh piak hna cu. Hallelujah. Tuzan zong ah hin ka aw a than deuhmi hi sik ah maw ruat lai ci kan si zem hrim lo. Jesuh aw na rak theih ding kha hrawmh kan duhmi hna si. A lem bak in hrawh a kan lem hi kan ningzahnak vialte khuh piak ding ah Jesuh na kan hngah peng. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun Paul a si zongah Jesuh a si zongah thawngṭha an chim ah hin misual dennak um lo. Hodah an rak den tawn hna ti cun legalizer, legalism ai bochanmi, nawlbia tuah ai zuammi pawl tu kha hngawng dih bau in an rak dohmi hna tu a si ti hi hika hin vun hrawmh ta kan duh hna i nawlbia a zulmi le phungbia ai bochanmi paohpaoh cu hika hin Jesuh nih ṭhathnemnak zeihmanh an ngeih hna lo caah Jesuh a hlawmi he nan i khat ee ti. Jesuh nih an tuahpiakmi hna kha zei nan rel lo a si caah Jesuh nih a tuahmi zei a rel lo i mah tuahsernak ai rinhmi paohpaoh cu Jesuh a hlonhmi nan si ee ti. If you do the law, you throw Jesus. Nawlbia tuahnak nai bochan ahcun Jesuh na hlonh. Pathian minung hna nangmah tuahnak cu maw nai tlaih lai Jesuh cu dah na tlaih lai ti hi tuzan ah pakhatnak a hrawmh kan duhmi hna si. A pahnih in tlaih nga lo, a pahnih in tlaih nga lo. Voikhat cu ngakchia pate khual an tlawnnak ah Lailei kan ti cu lungdawi an i kahmi lung tete khi ai fu ni khual a tlawng pa nih khan muṭhai a pek ni kha fale van rau ta muṭhai kan phorh hna ti khualei ngakchia cu an hnap he an cilkari he nan vun nan vun thei ma khualei kha ai nan i philh ter ai kha khuazei kong dah chim hnga nanmah khua kong ka chim mi si nanmah khua hngak nanmah khua ngakchia ka kal lio khan khoi mu ṭhai vun tiah khan an van ra an cilkari he an hnap he an kut khan lente nih celhnak lung le thing khan i put i khualtlawng pa nih cun mu ṭhai kha van phawt hnik hna i cu phawt hnik hna cun hawi cu an i tlaihmi vialte khan thlak i an pei kha khan hnawh si lo ma kha angki hnawh si lo ma kha ne hnawh den don pakhat ngakchia pa te cu ai tlaihmi kha siang bak lo i ai tlaih bupi khan a donh i ka fa nai tlaihmi te kha hlonh dih law mah hnu mu ṭhai kan pek lai tiah siang lo hlonh ko ka fa a donghnak bik a hlonh hnu kan mu ṭhai kha pek. Jesuh hi na hlonh a si siah cun nawlbia nai tlaih a hau. Nawlbia nai tlaih chung paohpaoh cu nawlbia lakah Jesuh ai tenh kho lo. Hallelujah. Nawlbia nangmah tuahnak kha ma nai bochan lai maw? Amah nih an tuahpiaknak kha dah nai rin lai? Jesuh maw na thiannak cah nai pom lai maw? Nangmah tuahsernak te hi dah nai pom lai i Pathian na ton ve lai ti hi tuzan ah hrawmh kan duh hna i if you do the law you throw Jesus. Nawlbia tuahnak nei bochan ahcun Jesuh a hlonhmi na si ti hi zan ah kan chimmi pakhatnak ah vun hrawmh kan duhmi hna si. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu cang thumnak kha vun kal lawm. Cun cuarpar aa tanmi paohpaoh cu phungbia kha a ningpi in zulh awkah leiba a ngeimi a si cang ti kha theihter ṭhan kan duh hna ee ti. I a tuanbia ka chim bantuk khan hi Galati peng ah hin zei cawnpiaknak dah a rak lut tiah cun velngeihnak thawng kan i cu khamh kan si cang timi thawngṭha an theih dih hnu ah khan cawnpiaknak hmaan lo pawl kha an ra lut i nan cuarpar nan i tan hau. Moses nih phungbia a kan pek bantuk khan nan cuarpar nan i tan lo ahcun Jew ah nan cang kho lo. Jew ah nan can tak hmasa lo ahcun Khrihfa nan si kho lo. Cuarpar tan tak lo le Moses nawlbia zulh ta lo cun khamhnak co khawh si lo. Jesuh ka zumh ti ringawt hi pianthar cu zeitin? Jesuh ka zumh ti van ah ka kai lai ti cu ka tuah le ruat ve nu a si kho lo. Jesuh zong zum, a tuah zong tuah ve ti khi si. Nan nih nan piatana sama ma cu kan hal hna. Jesuh zong zum, pian cu ka piangthar ko nain tuah pah ve, piangthar kan pianthar hnu zong ah hin tuah pah ve hau cu. Thlacam i hnek ve hau, pumh i hnek ve hau, peknak zong i hnek ve hau. Nan ti lo ma kha? Nan ti ma ti lo? Nan ti maw ti lo? A piangtharmi zong hi i hnek a hau kan ti lo ma kha? Peknak zong i hnek a hau, thlacam zong i hnek a hau, pum zong i hnek a hau kan ti lo ma kha? Ma kha hnek na timi kha Paul nih a dohmi cu si cu. Velngeihnak thawngṭha Khrih na co hnu ah mithiang ka si tiah na ti hnu i tuahnak i hnek i phung tangah um rih kha Paul nih a chim lengmangmi cu si. Pathian minung hna piangthar nun hi i hnek a si lo. Pum zong hi i hnek hrimhrim hlah. Thlacam zong i hnek hlah. Pek zong i hnek hlah. Zeiti hmanh i hnek hlah. Hnek nun hi Khrihfa nun zeitik hmanh ah a si bal lo. Amen. Ei, man tuk thawngṭha cu ka thei bal lo. Ei, Siacung he tutan hi a kan tlaupi hnik rua ei. Na ti ko cu hi. Ma ti ning cun kan tlau dih lai tiah ti u law hi na ti nawn ko lo ma. A ma ti ning cun siacung he a kan hrawh dih lai tiah hrawk hlah biatak bak ka si. Paul nih a timi cu kha nan pianthar hnu ah Jesuh nih khamhnak ca a herhmi vialte a kan lim piak dih cang i it is finished. A lim dih cikcek cangmi rian kha cuarpar tannak in bawmh a ngah lo. Nangmah tuahsernak in bawmh a ngah lo. I hneknak in bawmh a hau lo. Hnek a hau ti lo. Tan a hau ti lo, zeihmanh a hau ti lo. Zeiruangah Jesuh nih a lim cang dihmi si. Cu a lim cang dihmi cu i tlaih in na thla i nangmah tuahsernak nei bochan a si siah cun a hram thok te khan nawlbia tuah dingah leiba ngeimi na si ṭhan tiah theihter kan duhmi si e ti. Cucaah if you do the law, you are adapted to keep the whole law. Nawlbia na tuah a si siah cun nawlbia kha a ningpi in tuah dingah leiba a ngeimi na si ee ti. Zia nawlbia tuah ding leiba ngeih hi nei khinh duh ṭhan. Jesuh nih na leiba an champiak dih hnu ah hin leiba champiaknak receipt tu kha i lak law free tein um law a ṭha deuh lo maw? Hallelujah! A zeidah cu leiba champiaknak receipt te kha la lo cun na hei hlonh i nangmah te cun leiba cham ciami cu a hram in na thok ṭhan cu a phi na chuah kho te lai lo i lamṭim ah na pul te lai. Siapa bia chia ngai na pul le ti hna hman te na ti le Paul chimmi ka hman bia si lamṭim ah chiatserh na si lai. Amen. Amen. Nizan ti ni kan rak rat ah vanlawng krong ah khan airport ah khan kan hawipa kha an vun kan check i anih hotel booking an tuahmi kha zeitin dik a si phaisa an rak pe lo i khi a min men i booking sawsawh lawng si caah lawaka nih khan a taktak hi hotel nan booking nak receipt kha kan duh mah receipt nan kan piah lawng lawng ah Malay chungah nan lut lai ti si suimilam pathum chung bak airport ah an kan hren Donghnak an hawile khan vun chawn hna zei khom an sen ti dollar thongkhat le dollar thongkhat dengmang si rua ka ti. Thlakhat chung ca dengmang kha a cawk khan an va cawk taktak hotel kha an va book book lawng si lo khan hotel kha an va hlan taktak i receipt khan vun kan kuat i receipt an piah hnu lawngah Malay chungah kan lut. Ma cu hotel ah cun an riak ṭung lo i ma cu dollar thongkhat cu vaivuan ko. Pathian minung hna leiba kan ngei cu. Cu leiba cu zeidah si ti cun Pathian nih tuah hna seh, tuah hna hlah seh a timi phung vialte tlinh i a lungton i thiang te um kha kan leiba cu si. Kan um khawh lo caah le a nawlbia kan tlinh khawh lo caah a ding kho bak lomi minung kan si caah amah nih dinfelnak vialte kha a kan tinhpiak dih i na tuah khawh lomi leiba vialte kha an champiak dih hnu ah ziah a receipt te kha i put law van pennak chungah va lut law free tein ama receipt an peknak chung cun na luh ko lai cu ta. Zeidah cu receipt te cun na hlonh i nangmah nih cun na tuah kho hnga lo dingmi nawlbia cu a hram cun nai thawk ṭhan. Cucaah nawlbia tuahnak ai bochanmi paohpaoh cu nawlbia kha a ning tein tuah dingah leiba a ngeimi na si ee ti. Amen. Amen. Paul a chimmi ka van rel ṭhan hmanh lai. Cun cuarpar ai tanmi paohpaoh cu phungbia kha a ningpi in a zulh awkah leiba a ngeimi a si cang ti kha hngalhter kan duh hna ee ti. Sualnak man cu thihnak a si ee ti. Rom dal ruk caang 20 le caang thum na rel si cun sualnak man cu thihnak a si. Nawlbia khan na zulh lai i na lim khawh lo ahcun a phichuak cu zeidah a si lai? Thihnak a si lai. Matthai dal nga caang lei sarih na rel si ahcun Jesuh nih vawlei cung ka rung ṭum hi nawlbia vialte kha hrawh dingah maw a rung ṭum tiah ka ti lai u cih ka ruat lai u cih. Nawlbia vialte kha tlinter dingah vawlei cungah ka rung ṭum ee ti. Na tuah khawh lomi le ka tuah khawh lomi phungbia vialte kha amah nih tuahpiak dingah vawlei cungah rung ṭum. Cu a lim cangmi tu cu i hrawm law na caah khinzannak vialte na ngei le. Hallelujah. Hallelujah. Nawlbia cu nangmah le keimah nih cun zeitin hen kan tuah khawh lai? Jeim dal hnih caang hranak na rel siah cun nawlbia cu cikcin bantukin ai tuaimi na chim i cikcin bantukin ai tuai i pakhat te na buar siah cun a zapi te na buar khan ai khat a ti. Na lim tuah nai timh si cun a hram thok in a dongh tiang kha ṭha tein pakhat hmanh bau lo tein na tuah lawnglawng ah nawlbia tuah na kan campuai awngmi na si lai tiah Jeim dal hnih caang hranak a ti. Pathian minung hna nawlbia pahra hi kanmah Gentile mi zong pek kan si fawn lo. Hodah Pathian nih nawlbia pahra rak pek hna ti cun Jew a rak pek hna. Zeitinak ca dah rak pek hna ti cun pennak chung i an luh khawhnak hnga ding ca a pekmi hna si lo. Pennak chung i an va luh hnu i pennak Kanaan ram chung i nunphung sikan ca a pekmi hna si. Amen. Nan vun thei fiang ma thei fiang lo cu ka hngal lo ve. Egypt ram khan Israel mi kha an chuak kha. An chuah lai ah khan Moses nih tuu innkhat pakhat cio a thahter hna. Cu tuu thi innka innka bai tuu thi ai nalmi innchung ummi paoh kha biaceihnak nih a lanhtak hna i cu lanhtaknak cu Kanaan ram an phak tikah Lanhtak Puai ti an tuahmi khi si. Mah kha Lanhtak Puai kha Jesuh a thih lai te ah Lanhtak Puai zanriah kha a min a thlen i Bawipa zanriah ti a thlen. Nihin i kan hmanmi hi Bawipa zanriah kan timi hi Israel mi hna ca cun Lanhtak Puai khi si. Zeidah sullam si ti cun tuufa thawngin Egypt ram in thihnak in kan luat i biakam ram kan phan tinak a si. Cu tuufa this tuufa thi in luat an rak sinak hngalh ṭhannak caah Lanhtak Puai an rak tuah pengmi khi si. Kannih cu si loin Bawipa zanriah kan hman tikah tuufa si loin Pathian Fapa Jesuh thisen thawngin khamh cangmi kan si hngalh ṭhannak ah Bawipa zanriah kan hmanmi khi si. Asiahcun makha Bawipa zanriah can i Bawipa zanriah ai thawknak Lanhtak puai ai thawknak kha ka vun ṭawh tak i tuufa inn ka ba i tuufa thi an nalhnak inn ka ba chung i a ummi paohpaoh kha background check a rak um lo kha. Zeidah um lo? Background check um lo. Minung nih kan ṭih cemmi cu background check si. Kan zoh hna hin nan thiang tuk, nan i dawh tuk. Kei zong ka dawh ve ko lo ma. Nan i dawh tuk me hi zei thei lo, zei pop lo lawng te nan lo. Kan zoh hna nan i dawh tuk, nan thiang tuk. Kan zoh hna kan upat bak hna, sual pop lo, sual hngal lo, zei hngal lo, Pathian bak lawng a duhmi ah kan ruah hna. Nan si kho men, nan si lo kho men. A tuahmi vialte nih nan ṭih hnga dik, nan ṭih bik hnga dingmi cu nan background theih hi nan duh lo cem mi thil si. Amen. Ziah nan background thei cu nan duh lo. Ziah nan konglam cu chim nan duh lo. Nan nupi le zong tampi nan chimh hna nain tampi nan chim hna lo. Chimh dih phung so nan chimh dih cu nan i ṭhen lai. Thei lamai. Nu pawl nan theih kha khawle pa pawl kha nan nupi le kha nan background kong chim dih hna lo. A kawh an har. Voikhat cu crusade tuah mi cu crusade tuahnak cun evangelist cu biachim cu mi cu phoknak a hlan deuh lio kha si. Nan sual nan i phuan i tette nan khan hau ti ka si. Tette khang dih. Nan sual vialte phuang law tette khang law mah lawng cun khamhnak nan co lai ti ka si. Pakhat hnu pakhat can ra i kei cu pakhat pa vung ra. Kei cu ka pa hi zung rian ṭuan rak si i zung a rak ṭuan lio ah catlap blank paper ka rak fir i Black paper te hna ka rak fir tawn, kaw te hna ka rak fir, a zung chung thil tete kha ka rak fir. Sinain tu cu Jesuh ka hngalh cang i kha vialte ka kaltak kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pheng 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 pheng. Hallelujah. Thu pa thlara. Kei cu ka tlanval lio ah zu ka rak ding tuk i mi kip he kan rak i si kan i vel. Sinain atu tan hin Pathian dawtnak ka thei kai lawm tuk kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pheng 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 pheng. Thu tha tuk. Lung cu tho cio. Phat vung rap. Kei cu ka ngakchiat lio te ah hin mi piangthar lo ka rak si caah mi dumhau thil vialte ka rak fir dih. Mi zil mi mai ka rak fir ka fir lawng za lo a ruang vialte ka rak chah dih. Sinain atu cu Jesuh ka theih cang caah ka ngol dih cang kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thang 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 thang. Kha tiang ka cu masu bu si ti. Ka pa kha ka tho lai maw ti thu ka tho lai maw. Laklawh khan um voi hra te tho. Evangelist pa nih kha tho nga ding mi Bawipa nih na thinlung ah rian ṭuan ko rian a ṭuan ning te khan um hau Bawipa nih caan ṭha an pek lio tiah na sual na phuan hau ti cu vun nam te si hung tho thu tho thu a donghnak ah cun hung tho i kei zong ka tlanval hlan ah hin nungak ka rak ngei i atu cu Pathian ka thei ve cang kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zan cu an nu hen buai ni ṭhen. Na nungak ngaihnak kong chim. Zan khuadei kha it lo khan mang an tlai. Sualnak kan tuahmi vialte hi mi sin zongah phuan dih phung si lo. Nan nu zong a herh lomi kha chim hlah, a hau lo ma kha kha. Nan pa zong chim hlah. Pathian sinah khan chim la sa. Amah balte Khrihfabu he ai pattatmi sualnak a si tu ahcun Khrihfabu sinah tette na khan kha a ṭha. Tahchunhnak ah Khrihfabu phaisa na nawn nok sual si ahcun kha zei kan ti hnga 2025 chungah kan Khrihfabu ka nawn nokmi phaisa cazin tlaih ka daithlanmi kong kha ka ngaithiam u na ti ahcun Khrihfabu he ai pattatmi si caah Khrihfabu kong na chim kha za. Nangmah pumpak in na tuahmi kha maw nan nu hna na chim sual lai ci. Amen. Nan i lawm ma? Nan i lawm ma? Maka chim kha a hau hrimhrim lo. Ka vun chim duhmi cu nina hin kei kan hmuhnak hna cun miding lawng tein kan hmuh hna. Miṭha lawng tein nan mui zong ai dawh, a thian zong nan thiang. Kan zoh hnan Pathian a duh bakmi mui lawng tein nan keng. Khakha cu keimah hmuhnak lawng si. Pathian hmuhnak ahcun si dong na rak si kho men, si lo zong si lo khawh si. Minung nih kan duh lo cemmi cu background check a si. Sinain Jesuh nih a kan cohlan tikah background check a tuah lo. Hallelujah. Hallelujah. A kan hngalh dih bu bak khan mithiang ah kan cohlan. Kan sual ko bu khan miding ah kan cohlan. Zei ruangah dah misual nu le misual pa cu miding ah kan cohlan khawh te cun amah nih khan kan sualnak vialte a phorh i cross ah thihnak a tuar caah misual mi kha miding ah kan cohlan khawhnak ruang si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ma cu tuk i a kan lim piakmi cu a receipt te kha i lak law Bawipa kai lawm tuk ti lawnglawng in na leiba si lio ah zei ruangah dah nangmah nih cun a hram thok te cun nawlbia zulhnak cun Bawipa lungton cu nei zuam ṭhan. Hla sia amah cu the church rua te ka ruah i ṭhat kai timh i ka sual chinchin timi hla phuahtu kha Rom dal sarih le Galati dal hnih cang kulnak a fonh i hla phuah i hla ka theihmi lak vialte ah khamhnak kong ahcun ṭha bik si. Ṭhatnak tuah kai timh ah ka zei chinchin ti ka sual chin. Mah kha hla kha cu Bible hla bak Bible lai kaihmi hla si. Laitlang ah hla nan sakmi hi music um ca dawk aw sak awk ṭhat i si ko cu nan aw hin an ngerh chih nan ti chih nan dawh chih ca khan sak awk ṭha music nih khan nan vun in bawmh hna i mah ca khan sak awk a ṭha. Hla tampi hi hla hmaan lo tampi a um. Kan i Baptist lei i hla le bang cu zei dah si ve ti cun fing le tlang phaiceu le hring dildel hi Baptist hla phuah ah hin hring dildel le fing le tlang hi ai tel zungzal. Cun Pentecostal lei deuh nih hin Hallelujah ti le Jesuh ah thangṭhat u ti hi ai tel peng le ka damnak si ka thluachuah si ti lawng te ti. Mirang hlasak khi va ngai hmanh u. Mirang hla khi va ngai u law fing le tlang zong ai tel lo, ka thluachuah zong ai tel. Amah Jesuh kong bak kha hlan phuah hlan an phuah tikah mirang hla zong khi va ngai pah law idea la pa nu aw. Hla kong hi cu tampi ka chim ngam lo ruang cu cross question a ra lai. Siapa mi hla phuah mi na soi ngai nang ta fung zat na phuah te an ka ti lai ti kha ka phang i mah cun hla phuah kong hi cu tam tuk cu ka chim lo. Sinain a ṭhami kong cu ka chim. Minung hi ṭhatnak kan i timh zong ah hin kan ṭha hlei hrimhrim lo. A ṭha kho lomi thilnung kan si. Vawleicung thilnung vialte lakah a ding lo cemmi, a ṭha lo cemmi minung kan si. Saram cu an i hmuhka an i seh sawk, an i er sawk, an i kheuh sawk. Sinain zarh hnih ṭha tein zohkhenh hna law an i seh ti lo hnu cu tetek lung an i an i seh ti lo. Kannih minung cu kan i hmuhka te cu ai dawmi kan lo i ni thum li cun kheuh le teuh lawng hi kan i hiar cang. Kanmah zong hi hika kan rat hi voi li voi nga kan ra lai, voi nga voi ruk hnu cun nan kan simh ko lai makha si ko. Minung cu khafang kha kan si. Kan ṭha lo. Hi tluk a ṭha lomi nih hin tuahnak cun Pathian lung ka tong lai van ka lut lai na timi hi rit pakhat dok ka si molh pakhat dok ka si fim lo pakhat dok ka si. Cucaah cun nawlbia tuah ai timi Pathian lungton ai timi cu nawlbia kha a ning pin tuah dingah leiba na ngei. Leiba ngeih hi a har tuk dok aw. Vawlei ah hin khuasak tintuknak leiba ngeimi zong nan um cio lai. Kei zong leiba tampi a ngeimi ka si. Leiba tampi a rianṭuanmi ka si. Leiba ngeih cu a har ngai. Lei do kan cawimi hna nu an si zongah do kan cawimi hna mitlung hmuh kha aya cakei nakin kan ṭih deuh. Nute si zongah a hme deuhdeuh mi kan ṭih deuhdeuh hna. Phaisa kan cawimi hna mi hme tete nu ah a mit au ral ṭhami lebang cu ṭih hian nung taktak si. Pa nakin nu ka ṭih deuh hna lei do kan cawimi hna hin nem tein i holh tar i mit i reng i reng i do an cawi mi do an cawh hrim ahcun a fawi lo. Sinain kha phaisa do cawi te hna le phaisa leiba ngeih kha cu a niam tukmi si. Kha nakin a sangmi cu sual leiba ngeih hi a har tukmi si. Na sual leiba vialte Jesuh nih an champiak dih. Amen. Amen. Na sual leiba vialte Jesuh nih an champiak dih hnuah zeitindah nangmah nih cun nawlbia tuahnak cun sual leiba cu a thar cun cham cu nei tim ṭhan? A receipt te tu kha i lak law Bawipa kai lawm tuk ti hi kan ṭuanvo a si lo maw ti hi a pahnihnak ah, if you do the law, you are debtor to keep the whole law. Nawlbia na tuah a si siah cun nawlbia kha a ning pin tuah dingah leiba ngei na si lai hi nei hngal lo maw? Ngol zokzok leiba hi i khinh ṭhan duh hlah ti hi a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pathumnak ah a tanglei kha vun zoh law Bible nan i ken sasai lo i Bible le ken law kau lo mak ah khan kan i dawi lai. Thangzan cu Bawipa nih caan ṭhan pek si cun Bible kan rak i ken hna lai mak ah khan kan i zul dawi hna lai. Amen. Kha Bible kha vun kau hmanh law a ruang cu Bible le ken lo le kei nih Bible ka rel lengmang tikah khan nan ka tlau tak lai ti ka phang i canglinak kha ka vun zoh hmanh lai. Phungbia in thiam coter si aa zuammi hna cu Khrih he aa ṭhen cangmi an si i velngeihnak khan nan tolh cang ee ti. Nawlbia ka tuah lai i nawlbia ka tuahnak khan Pathian nih thiam ka co seh tiah nawlbia tuahnak in thiam coter ai timmi cu ho he an i ṭhen cang ti? Jesuh he an i ṭhen i velngeihnak khan zeiti an tolh. If you do the law, you are fallen from the grace of God. Nawlbia tuahnak nei bochan ahcun Bawipa velngeihnak khan a tolhmi na si. A tolhmi ti cu a tlami, a rilmi, ai ṭhenmi na si. Pathian minung hna Bawipa velngeihnak hi na tolh tak ngam ve lai maw ti hi a pathumnak ah nawlbia na tuah si siah cun Bawipa velngeihnak in a tolhmi na si. Bawipa velngeihnak hin tolh hrimhrim hlah. Bawipa velngeihnak i tlaih bak na zeizong vialte hi Bawipa velngeihnak in ai thawkmi a si hi na hngal lo maw? Kei thla ka cam tikah ka thlacam hi zeitin dah ka thawk ti cun velngeitu Bawipa tiah velngeitu Bawipa tiah ka thawk zungzal. A ruang cu Bawipa vel lawnglawng hi chim ding ka ngei. Bawipa vel bak lawnglawng hi chim ding ka ngei. Zeihmanh chim ding ka ngei lo. Keimah hi background zong chim awk a ngeimi ka si lo. Cathiam zong ka si lo. Thangeimi zong ka si lo. Aw ṭha zong ka si lo. Thiam lo vialte hi a kemhmi ka si. Zeihmanh ka cungah hin thiamnak pakhat hmanh um lo. Kei rawl ulmi zong ka si lo. Bible ca rel tukmi zong ka si lo. Zeihmanh ka si lo. A piang tharmi sawsawh ka si. Ka zei lawnglawng dah chim awk ka ngei ti a vel lawnglawng bak hi chim ning ka ngei. Hawi lai evangelist cu Pathian nih a hman hna zong si le an a hman hna nak hi a ruang tampi le ni 40 tal rawl an ul. Annih cu ruang chim awk tal an nei ti. Power an ngeihnak hi ni 40 tal rawl an ul. Kei ni 40 cu chim hlah. Rawl kul lo. A cheu cu Bible tal hi voi za le voi 60 tal an rel. Kei cu voi za le voi 60 tal chim lai. Bible zong ka chuah ho ha ma chuah ha lo Bible hi kan va let i a caan ah khin ka va rel. A Bible zong kha tipi hoi bantuk i luhlin i Bible relmi zong ka si lo. Zeihmanh Pathian nih a hei ka hman sual a si siah cun Bawipa mi hman ka si sual pingpang a si siah cun A ka hmannak a ruang pakhat hmanh keimah lei in chim awk zeihmanh ka nei lo. Vel a ka ngeih ca lawnglawng ah pulpit cungah ka dir ti lawnglawng hi chim awk ka ngei. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih a ka hman le hman lo ka hngal lo. Bawipa mi hman maw ka si ka si lo maw? Ka si sual pingpang a si si ahcun a vel ruang lawnglawng ah a ka hman. Paul nih tete a khanmi cu Bawipa nih vel a ka ngeih ti Efesa pathum pasarih ah Bawipa nih vel a ka ngeih i a rianṭuannak ah a ka chiah hi vel a ka ngeih caah a si ti bantukin a vel thawng lawnglawng bakin pulpit cungah a dir menmen mi ka si. Zeihmanh keimah lei in cucu ka tuah caah cucun ka tuah caah cu ka zun cu ka tuah caah cu a chuak timi pakhat hmanh chim awk ka nei lo. Lai evangelist pawl an thawng ka chim va ngai hna law anih cu Pathian mi hman an si siah cun chim awk a ruang tampi an nei le an neih khin an thei ko lo ma kan cu rawl kul lio ah ni 40 rawl kul lio aw ka thei i mah cun thlarau nih a ka ti ti tampi annih cu a hman hna awk zong si ruang tampi a um kei cu Pathian nih a ka hman sual pingpang a ruang zeihmanh um lo. Aw ṭhat ka duh tuk ve nain ka aw he a ṭhat lo ning a mak taktak hoi. Ka pa hi aw ṭha bak si, Laitlang ah aw ṭha bik bak si. A chan lio ah ka aw ṭhat hoi lo ning cu. Ka chan chungah hin laksawng zeitik hmanh ah ka la bal lo. Bawlung chuih zong ka chuih bal lo. Sport paoh hi zeihmanh ka thiam mim lo. Cathiamnak zongah laksawng ka la bal lo. A zeihmanh ah fawh laksawng ka lak ka theih bal lo. Chan chan chat chuah i laksawng a la bal lomi pa ka si. Aw pakhat te ka la. Mah cu cu zeidah si ti cun Kalaram ah minung 20 MTH kan rak kai lo minung 20 hrawng kan rak si. Ramlak ah kan siang si atu siang kan kainak hi ramlak ah si upa lawng cu nu pakhat te um. Solo saknak pianpuai um, solo sak pianpuai um. Kala cu an awkhi hmanh khi hmaan hlah kaw, do re mi fa so hmanh khi va hngal ve hna hlah kaw. Makha lakah kan hlasak kai zuam ve solo pathumnak ka ngah. Ah, capo si lo. Pathumnak ka ngah i hrai hme te hi ngo te dar hrai te ka hmu. Mah cucu ka chan chungah laksawng ka hmuh balmi si. Hei chim ah ningzak. Keimah na hin chim awk keimah miholh aa ka si fawn. Miholh aa ka si. Ka ngakchiat lio ah ka nu nih Pathian rian ṭuan ding si ti ka pa nih ti anih cu miholh aa si. Zeihmanh a thiam phun si lo tiah rak timi miholh aa bak ka si. Phung ka vun chim ah khan a chuah caan um ka holh aa aw aw ti a vung chuah caan um. Hrawmh kan duhmi hna cu kei ka ca hin ahcun vel cungah ka dir i vel in ka kal i nihin ni tiang hin amah vel bak khi si. Amen. Nang ta a si ve maw? Noah khamh a conak hi Bawipa nih vel a ngeih ca si. Genesis dal ruk caang riatnak na zoh si ahcun vel timi a voi khatnak a langhnak a si. Na Lai Bible ah kha cun vel a um lai lo. Noah nih Jehovah Pathian kha a lung a ton i timi lungton timi kha Hebrew na zoh si ahcun Mirang na zoh si ahcun Noah found grace. Noah nih Pathian mithmuh ah velngeihnak kha a tinco i ti si. A voikhatnak velngeihnak a langhnak hi Bawipa nih Noah a kawh lio ah khan a lang. Noah zong khamh a conak hi vel thawng in a si. Vel lawng tein a si. Zeitindah Pathian minung hna Bawipa velngeihnak hin kan tolh ngam lai? Tolh cu na vun theih lai i kan fapa in ka vun tahchunh lai i khika khin nufa an i pom i mah khi ka lung chuah khan kan fapa ka vun chim lai. Kan fapa tu kum riat si a ho phei cung hmanh ah minute panga ṭhu bal lo. Mi phei cung ṭhut a nu zong nih pom bal lo, kei zong nih ka pom lo, pom hrimhrim kha duh lo. Anih hi pawng thum in a chuakmi si i a nu pa chung kan hlai ah hin pawng thum si kan vun thaizing kip tu cun pawng hnih le cheu ah tang i zu fango bak rak si. Mete a phei hi kutdong tia bak bak si. Mehi a nung te hnga maw kan ti Rengkun ah saupi a um i cu hnu ah cun Bawipa nih thluachuah pek i damnak pek atu cu a hung ṭhang i mi bawh te khan a hung cang. Mah cu ngakchia te khan khati ihmi le thlalang dur chung i chiahmi si caah khan mi phei cung ṭhut hi a duh bak lo. Kan duh tuk kan dawt tuk te khan kan vun pom i tlawmpal ahcun a tolh le ai thla khin a lan kan pom i a tolh le ai thla kan pom i a tolh le ai thla um kha kha velngeihnak hi tolh timi cu si. Vun pom awk ṭha lo, cawi awk ṭha lo, a tolh lengmang mi kha ka fapa khan ka vun fianter ka duhmi si. Zeizong vialte hi Bawipa vel a si lio ah a vel cun maw na tolh ve lai i nangmah te cun dir cu na ngamh ko maw? Amen. Hi tluk Bawipa nih vel an ngeih lio ah hin a vel ngeihnak cun maw na tolh lai i nangmah te cun dir cu nai timh lai. John dal khat thawngtha John relnak hlei sui na rel siah cun vel le biatak cu Jesuh in ai thok ee ti. Hallelujah. Jesuh hi vel le biatak vialte a run kan phorhtu si. Vel an phorh ve dawkaw. Lamkaltu vialte nih thlan cam i an Bible ca cakuat an ṭial an ṭial a donghnak thluachuah poah ah zei an ti? Bawipa vel ngeihnak, Jesuh Khrih vel ngeihnak le Pa Pathian dawtnak cu nan chungah um zungzal seh an ti. Thluachuah an pek poah ah Bawipa vel loin thluachuah an pe kho lo. Hallelujah. Hallelujah. Cakuat an thok poah ah hin Bawipa vel ngeihnak le daihnak cu nan cungah a zungzal in um ko seh ti an ti zungzal. Vel hi kan zeizong vialte a si. Sihmanhsehlaw Paul nih tette a khaanmi cu nawlbia a tuahmi cu Bawipa vel ngeihnak in a tolhmi nan si ee ti. Efesa dal hnih caang riat na rel si ahcun Bawipa nih vel a kan ngeih caah khamhnak a kan pek cu zumhnak menmen in a si ai ti. Zeitindah hun zumh menmen hin khamh kan co ti cun vel a kan ngeih caah pei si cu. Zeitindah cu Bawipa vel cun na tolh ngam? Nawlbia a tuahmi paohpaoh hi nawlbia a tolh a tuahmi paohpaoh hi Bawipa velngeihnak a tolhtakmi kan si. Bawipa velngeihnak hi nang ta na tolhtak ngam ve lai maw ti hi thazaang pek le hrawmh kan duhmi hna a si. A palinak ah caang nganak kha van zoh law zeitintiah kannih cu thlarau thawng cun zumhnak in kan i ruahchanmi dinnak kha i ngaih ngai in kan hngak ee ti. Kannih cu dinnak a hngakmi kan si ee ti. Zei zei thawng in dah dinnak kan hngak ti thlarau kha kan chung a um i cu thlarau thawng cun zumhnak in dinnak a hngakmi kan si ti. Hi tlawmpal te vun hrawmh kan duhmi hna cu nihin ah hin Jesuh Khrih na vun zumh bak ah hin Pathian nih na zumhnak te kha na dinfelnak ah an cohlan piak i a thinlung chung bak ah miding bak na si. Genesis dal hlei nga caang ruknak kan vun chim hna lai vun ka zul ta hmanh law Abraham nih Jehovah kha a zumh i a zumhnak te kha a dinfelnak caah a cohlan piak. Pathian kan hun zumh i Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha na vun zumh bak ah khan miding tiah cohlan na si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Dinnak na tuah maw cun tuah nai sai hlah. Abraham Pathian nih miding tiah a cohlan ah khan a fapa zong thawinak ah a pe lo. Fapa zong a ngei nai sai lo. Peknak zong zeihmanh a ngei lo. Pathian biakam a vun zumh bak ah khan a zumhnak te kha Pathian nih na ka zumh caah miding ah kan cohlan a ti. A dih. Zatlan a dih. Tuahnak zeihmanh a um lo. A zumhnak tu nih khan a hnu ah tuahnak a vun hrin te tu khi si. A zumh bak ah khan Pathian thinlung ah miding a si. Sinain cu vawlei i miding i cohlanmi pa, piangthar nu le piangthar pa hi vawlei ah hin kan ding nai sai lo. Khoika lawng ah dah miding kan si tiah cun Pathian thinlung ah khan miding kan si nain cu miding i cohlanmi fanu le fapa cu vawlei kan tlonlen chungah kan ding rih lo. Sinain kan din taktak te lai nak kha a hngakmi kan si. Hallelujah. A tak in kan ding lai. Nihin ah cun pa thinlung chungah kan ding nain keimah piangthar bak ka si nain ka nun ah palhnak le sualnak le mi ngaihchiatnak tete ka tuahmi um ko lai. Ka tuah hrimmi zong si kho, ka tuah sualmi zong si kho, ka thinlung chung zong in nahchuahnak zong ka ngei kho, a phunphun zong ka ngeihnak khan Pathian lung ka ton lonak le ka din lonak tampi um ka pianthar hnu ah. Sinain van in ka tlun tikah le Bawipa hmaiton kan um te tikah cun amah Jesuh bantuk bakin ka din te lai nak kha zumtu mithiang vialte nih kan hngahmi cu si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian thinlung ah miding a simi vialte kha nikhat khat cu a takin a ding te hnga dingmi kan si. Cucaah tuzaan i a palinak i hrawmh kan duhmi cu if you do the law, you need to earn your own righteousness. Nawlbia na tuah a si siah cun nangmah tein na dinnak kha nai hlawh a hau, dinfelnak kha kuli na lek a hau, dinfelnak kha nangmah tein nai khon a hau. Kan hal, nihin ni tiang ah hin na chuahka tein Khrihfa na si va si kaw, zeicen dah dinfelnak na khonmi um cang? Cuai thlai law, nikhat tal hi Pathian ngaihchiatter loin ka um rua tiah na ruah ni a um maw? Ka tuah dingmi bak a si tiah na timi hi tling tein na tuah dih maw? Ka tuah awk si lo na timi vialte hi tah tling tein na hrial kho dih hna maw? Nihin ni tiang na kum zat Khrihfa na simi chungah hin dinnak voi zeizat dah na tuah i dinlonak voi zeizat dah na tuah? Hlan lio i kan nu le kan pa nih an rak ruahmi cu van inn kan hung tlun tikah hin Pathian hmaika ah kan zate kan dir lai i min au um te lai ti si. Min au um te lai ti si. Lian Cung Bik nanmah lak i um lomi min ka vun char lai maw? Lian Cung Bik van ti Bawipa kaan kum ko ti. Kha ra tuah ra tuah. Vawlei cungah kum zat na nun? Ah Bawipa 15. Okay. Khuazei na si? Ka khua. Hei a min kha vun kau to van mi. Zo ve. Lian Cung Bik kum 25. Aw si tak 25 chungah hin sualnak pei 2500 na tuah hi. Sualnak na tuahmi 2500 si. Aw na dinfelnak hi 200 hrawng lawng pei si hi. Mah zat cun na sualnak a tam deuh i na dinnak hi a tlawm deuh caah hell ah va kal ti khin ṭhen si rua te kan ruah. Pakhat a vun auh ṭhan i Cung Lian Thawng a vun ti a vun kawh i aw Cung Lian Thawng kum zat na nun 35. Aw na chan va tawi ve. Khoi a cazin vun zoh to vun zoh ah 35 cun dinfelnak na tuahmi aw na ngakchia lio cun na rak fel ngai, na tlanval hnun pe na sual ngai hi mah ca cun pe na chan na tawi hi khoi a cazin kha ṭha tein vun check ko an vun check i aw 35 na na nung cu a tawi deuh i dinfelnak na tuahmi hi 380 pe si hi khatlei kha vun zoh u sualnak na tuahmi hi 200 fai si ani cu a dinnak nih a sualnak kha a lerh deuh caah van hai kai ter u ti khin a si rua lai tiah kan rak ruah. Mah cu ti bak cun keimah zong ka rak ruah. Asinain kha bantuk kha Baibal ah um bal lo. Baibal ah um bal lo. Jesuh kan hun zumh tu ah khan miding ah cohlan kan si. Hallelujah. Kanmah tin dinnak ai khon khomi kan si lo. Dinnak khon tlak a tuah khomi aho hmanh kan um lo. Cun minung nih tisa in kan tuahmi paohpaoh hi Pathian nih zeitik hmanh ah dinnak a ti bal lo. A thur tukmi pa nih a tuahmi kha zeitik hmanh ah Pathian ca point khat te zong dinnak a si kho lo. Tahchunhnak a si nain tahchunhnak standard ngei lo ngaimi ka vun chim lai. Laimi thawngṭha chimtu kan tahchunhnak ah caan ahcun standard a ngei lo ngai ti ka hngalh ko nain standard ngei lo takmi kan vun chimh hna lai. A ruang cu kanmah le kanmah lawng kan si ko i ti. Ah, minung pakhat pa kha hmunthur khor bak ah a tla i a vung chuah i kholh ṭawl lo bak khan ei awk an pek a si siah cun si kho ti lo ta bole si cang ka cu. Zeiruangah te cun an pekmi rawl kha a thian lo si loin amah kha zei ti lo a thiang lo. A khua ka vun chim lai ka ti na a khua chim ka cu vun um ko selaw Hakha pawng te khuate ah lingmaw umnak khua lingmaw umnak khua ka ti tikah cuka khua si lai tiah maw ti ti lai cu mu nei palh sual lai. Hakha pawng i lingmaw umnak khua Mirang pawl an kal. Mirang pawl nih khan kan ingta pawl khan zoh tikah aw kan ingta cu nan hngalh ko cu mu. A cheu innka cu lungzi tlek in an kham. A cheu cu buri, a cheu cu sala ai, a tanglei kha khat le lungki lungin pakhat a ki kan ṭem, pakhat kha ai ṭem lo thli nih a choih tikah tihin nan theih dih ko kha mu. Ingta vung kal dih khan kut ṭawlnak um lo kha mu. Kutṭawl nan hngalh cu u le nau hna kanmah cu pei kan si fam cu Covid hnu in pei kan hngalh ko cu. Covid thlan kan kut kan i ṭawl bal ṭung lo. Ṭawl bal lo Laimi kan kut kan i ṭawl bal lo. I kholh ah zarh khat voi khat kan i kholh ah khan thiang tein kan i ṭawl pok piat in. Rawl ei hlan ah kan rawl ei hlan ah kan kut kan i ṭawl mi khi kan i cu pastor te kan si khual i kan kal tikah rawl an kan kawh tikah ticawk pakhat an kan pek. Kan za tein pasih kan si kan pasih ning te khan kan hnim. Mah cu kan hnim mi zong cu hiti te khan kan ti. Mah te khan a zei he rungrul vum si lo rungrul thanuamnak. Khi rungrul ti ka din hei ti pungsan khi ti te ka hei ti khan. Saṭal ngai khi kan ti. Kut khan kan ai kan hmeh kan tham i kan ei dih hnu tu ah khan chat piat khan kan piawngpian khan kan um cu nan hngalh dih ko i Mirang pawl nih khan zun inn an kal dih khan an kut an i ṭawl maw ti pawl kha kan ei kan dinnak le kan kho kan kheng kan hngal dihmi ka si. An khua cun lingmaw cu tam tuk. Ani kan upat hna te cun an khe a zor te khan pakan lung ah pakan kor ah khan an chiah thiang te khan an mah cang cun an kutcin zong kha an hni le an tacor le vai ah khan an i hnu ṭha tein an chet. Mirang nih khan an zoh tikah khan an kut kha an bochan ngam bak lo i an kheh ciami kha pakhat hmanh an tawng duh lo. Kheh lo um maw an ti. Um e an ti. Kheh lo khan pek na Mirang nih kheh an mah te khan an ei. Mirang cu khuate in kan tlawn lai paoh ah hin Putase khan kut ah an hnawh dih cu maw ruang cu hi hna pawl nih an yoga an kan chawnh lai ti kha an i ti dih. Cu hna khua nih an timi cu Mirang cu lingmaw khehpiak an duh lo tiah an ti. Ka vung chimh hna lai hlah maw ka ti nain a biapi tukmi si lo ca. Ramdang kan kalnak ah kheh cia lawng te an kan pek ko. Airport zongah special business class in a kal a si siah cun vanlawng rong nai dinhnak hin special i dornak um i chun tlak kan i dor ai cawk lo bak khan mi vanlawng rong ah khin business class i a kalmi vanlawng ai chitmi cu chun nitlak zan khuadei kan i dinhnak khin coffee thingthei ai cawk lo bak khan kan ei i vazun ei vazun ei se ko chun tlak bak ei se. Khehcia lawng tin an chia ti ko. Mirang nih khehcia an duh lo khi si lo. Zeiruang dah kan nih khehmi an duh lo ti cun kan pum kha an rak kan bochan lo kan thur caah kan nih khehmi an rak duh lo bia ka si. Cu bantuk cun misual ah Pathian nih a cohlan cangmi pa nih a tuahmi thil ṭha paohpaoh hi Pathian caah fih an nung dih cikcek caah na thurhnawm buin Pathian lungtonnak ding thiannak na khong kho lo. Amen. Amen. Zeitin hen hmunthur khor chung i a tlami pa nih cun khon lo cun nangmah lungtonnak ti le rawl can pek khawh lai ee na ti lai i khon na mui he kha bantuk cek cuak he khan rawl ka pe hlah ama sabi kan zeitar lai na kholhter hmasa lai cucaah nang zong Bawipa rian ṭuan na duh siah cun Jesuh thisen khan i kholh ta hmasa na rimpi he khan Bawipa rian ṭuan hlah Bawipa nih a fih minung tisa in kan tuahmi thil ṭha vialte hi Bawipa caah fihnung dih an si. Jesuh thisen in nai kholh ta hnu lawnglawng ah na peknak, na tuahnak, na ṭuannak vialte hi cazin ah lut. Hallelujah. Hallelujah. Nawlbia tuahnak nai bochan siah cun dinfelnak hi nangmah ten nei khon a hau. A phi pek kan duhmi cu nei khon hnik zongah nei khon kho lai lo. Na tuahmi vialte hi piangthar lo tuahsernak vialte hi Pathian nih a fih zawng tuk a si ti hi tuzan ah a palinak ah hrawmh kan duh hna. A panganak ah caang ruknak kha vun zoh law ka vun dih deng met pahra ka ngei i Zeicahtiah Khrih Jesuh ah cun cuarpar tan zong tan lo zong zeihmanh sullam a ngei lo. Sullam a ngeimi cu dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak lawng hi a si ee ti. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh ah hin na cuarpar nai tan ee, nai tan lo ee, cu na tuah ee, tuah lo ee, nang cu cu khua na si ee, nang cu kha peng na si ee, na holh ka thei lo ee, a bu bare na ti ee, a um lo, miphun thleidannak na tuah ee, tuah lo um lo, phung na zul le zul lo ti um lo, zei lo lawng dah um, na piang thar maw, ser thar na si maw, si lo ti lawnglawng hi sullam a ngei ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan ah hin Pathian ai in bia kan hal seh cun na khua ka yu ka sei lo, na holh ka yu ka sei lo, zei na tuahmi le na tuah lomi kha ka yu ka sei lo. Pathian ai awn bia ka vun chim bia mu. Pathian ai khin bia vun chim ning law mi zei na si kha Pathian nih ka yu sei mi si lo, khua zei na si zong ka yu sei mi si lo, na background zong ka yu sei mi si lo, ka yu a sei mi le a char duhmi cu na piangthar maw? Jesuh chungah hmunhma na la maw? Jesuh chungah baptisma na co maw? Jesuh thianhlimnak nai hruk maw hruk lo ti lawng lawng hi Bawipa ca sullam ngeimi si. Amen. Amen. Mah ca cun tahchunhnak ka vun chim le ka ti khin dok a caan khi vung kal tuk i mithi inn ah piangthar lo pawl an thi i an nu le an pa biachim ngaih hi ka huam tuk. Kannih cu phungchim kan si caah bahu tu ṭah ka duh tuk. A ṭhami theih zong ka duh, a chiami theih zong ka duh. Tahchunhnak hman ding ka kawl peng. I ralring u. Kan i thawngṭha chimtu nih cun biachia zong kan duh, biaṭha zong. Nan i sik zong hi kan seih un sa tuk. Nan vun i sik i nan biachia kha kan theih zong kha kan nih ca santlai tuk ma kha kan i senh. Khoika zawn ah dah hman a tlak te lai te kan kan vahnak kip ah kan kawl cemmi cu tahchunhnak a si. Na thlacam zong kha na vun sersiam ee, na vun tuah ṭamh zong kha kan nih cun tahchunhnak a ngeih ka vui lo. Ee, Laitlang lei hun ahcun mithi inn ah thlan cam hi zapi phungchimnak in a sau deuh. Mithi ruak chung te hna an vok le an ar tiang khi thlan vun cam piak hna maw kan i te ka khi an thiam ning hi an cawn hnga ma ka ti. Keimah tu cun record vun tuah i an thlacamnak vialte kha vun sermon hna khi ka lung ah chuak nain an thinhung lai ka ti caah khin a si si. Pathian minung hna kanmah hi zeihmanh kan rak si taktak lo. Pathian nih sullam a ngeihter duhmi le Pathian nih a charmi cu na piangthar maw ti lawnglawng hi a si. Cucaah nan innchungkhar kha chiatnak ṭhatnak nan ton tikah theihternak na tuah tikah hin a biapi bik theihter dingmi cu kannih cu cu phun kan si, cu ram uktu kan si ti zong hi kannih pawl hna cun san kan rak tlaih lo ca zong si ka pawl na ka sullam Bawipa ca ngei ti lo. Amen. Ka pa hi bawi rak si aw, na pa bawi si ti, na pa bawi si le si lo kei ka si. Atu zeidah na ṭuan? Member lo da le khu. Ah, mah ka kha tu kei kan seimi si. Na pa kha o kei ka nu le ka pa cu an rak rum tuk. A ṭha, na nu le na pa an rak rum. A siata nang ta zeidah na lo maka tu kha ka yu sei ding mi cu si. Kei ka pa cu cu si, ka nu cu cu si, cu cu ka rak si, ka ngakchia lo ka rak fel tuk. Na ngakchiat lo, na fel na fel lo, bi sa lo. Atu na fel maw? A hlan ah zeidah na tuah? Kei u ka sei lo. Nihin ah hin ta mi piangthar na si maw? Cu lawng lawng cu si. Hallelujah. Kan pianthar cang hnu ah cun background, kan khua, kan holh, kan niam, kan san, zeihmanh ai sai kan zatein Khrih ah kan i khat dih ee ti. Khrih ah sullam a ngeimi cu na piangthar maw ti lawnglawng hi si. Cucaah nan inn chungkhur khar i tette khannak caan le innchungkhur khar kong chim a phak te tikah run chim ve te ti ka duhmi cu kannih cu kan pa zong piangthar, kan nu zong piangthar, fa pahnih kan ngei i an pahnih tein an piangthar, pali kan um i kan dihlak tein mi piangthar kan si ti hi mi nih ngaih a phumi le chim a tlakmi cu si. Amen. Amen. Na degree zong si lo, degree kha zei ah ka rel lo si lo nain Jesuh ahcun zero, Jesuh ah na background kha zero, Jesuh ahcun a hlan in a rak tuah tawnmi zong kha chim lengmang ti hlah. Atu kan herhmi cu now atu i Khrih ah na dirhmun kha Bawipa nih cuai char a duhmi cu si. Amen. Jesuh Khrih ah cuarpar ai tan e, nang phung na zul e, nang na zul lo e, ani kuak ai phiat e, phiat lo e, ani pumh ai zuam e, a um lo, na piangthar maw ti lo lawng hi Jesuh ah man a ngeimi a si ee ti. Cucaah Jesuh Khrih a man a ngeimi cu cuarpar tan le tan lo e ti kha man a ngei ti lo. Man a ngeimi le sullam a ngeimi cu dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak lawng kha a si e ti. A panganak a hrawmh kan duhmi hna cu if you do the law you have no love. Nawlbia a tuahmi na si ahcun dawtnak a ngei lomi na si. Amen. Nawlbia tuah ai zuammi na si si ahcun you have no love. Dawtnak lawng a ngei lomi na si. Dawtnak cu hodah si? Pathian a si. John kuat khat dal li caang riat na rel si cun kei cu dawtnak ka si ee ti. Dawtnak kong ka hrilhfiah cun a sau tuk cang lai caah cu vial cun ka vun donghter lai. A tang bik ah paruknak te kha ka vun zoh ta lai. Dal caang chuihnak a hlan ah cun nan tlik ning a rak ṭha ko asinain aho nih dah biatak zulhnak chungin an kham hna? Cu bantuk lemsoinak cu nanmah an autu hna sin a rami a si lo ti. Biatak zulh lo dingin tuahsernak lei i an mertu lengmang hna kha mi zeidah an si? Makha tuahsernak lei i an zultu hna, an mertu hna, an sawmtu hna pawl kha Jesuh an kotu hna sin a rami aw si lo e ti. Cucaah a paruknak a hrawmh kan duhmi hna cu if you do the law, you do not obey the voice of God. Nawlbia na tuah peng rih i nawlbia tuahnak nei bochan rih a si cun Pathian aw a ngai lomi na si ti hi a donghnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Nawlbia na tuah si ahcun nang cu Khrih he ai ṭhenmi na si. Tuzaan i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu the sins of doing the law nawlbia tuah hi a rak sual bakmi si. Nawlbia tuah a sual ka tinak in biadang ka vun chim si cun nawlbia tuahnak i bochan hi vawlei cungah a sual bik bak a si ti hi tuzaan i ka chim duhmi cu si. Nawlbia na tuah siah cun Jesuh a hlawmi na si. Nawlbia na tuah rih a si siah cun nang cu nawlbia tuah dingah leiba ngeimi na si. Nawlbia na tuah rih siah cun Khrih velngeihnak in a tolhmi na si. Nawlbia na tuah peng rih a si ahcun nang cu nangmah tein dinnak kuli a lek hnga dingmi ah na cang. Nawlbia a tuah rihmi na si siah cun Khrih dawtnak a ngei bak lomi na si. A donghnak ah nawlbia na tuah rih siah cun Pathian aw a ngai bak lomi na si. Cucaah nawlbia tuah hi sual ngan tuk a si caah nawlbia tuah hi ngol cang hna usih. Khrih ah i din hna usih. Hallelujah. Khrih ah kan i din lai i amah tu nih ai dinmi miruak pa le miruak nu tu hi rian ṭha ṭuannak ah hmang seh. Hallelujah. Hallelujah. Thawngṭha zumh cu Jesuh Khrih ah thih kha si. A thimi nih rian ṭha zong a ṭuan phung si ti lo. Rian ṭhalo zong a ṭuan phung si ti lo. Jesuh ah khan a thih ding a si. A thih bak ah khan a nung i a nunmi nunnak cu amah kha si ti loin a chung i ummi Khrih Thlarau tu kha si. Cu Khrih Thlarau nih khan a hman cang awk a si. A donghnak bik tahchunhnak ka van chim lai, ka bia ka dongh lai. Rian nan ṭuan tikah nannih cu glove nan hmang. Loma kuthrolh nan hmang ko lo mei? Hmang. Nan hmang ko. Ei sa a canmi hoi hna nih cun nan glove khi i ah khawh zong si lo. America lei i an sacannak cu thir dip tete khi si. Nam zong nih khin a tei lo. Glove an i hruk dih. Glove an i hruk i san can tikah mikhi kuthrolh nih maw sa can maw, kuthrolh chung i ummi kut nih dah sa can tiah cun kuthrolh cu a ṭha tuk nain kuthrolh nih sa can lo. Ho nih dah can? Kuthrolh chung i a lutmi kut nih khan sa can. Nang le kei cu Jesuh i a kuthrolh kan si. Kuthrolh cu a ṭha tuk nain kuthrolh pi lawng kha chia law sa can ahcun ka bek bak si la. Amah kuthrolh nam harte pahnih kha chia, kuthrolh chia, nam tatnak a pummi chia, a thlacam a can lo hrimhrim. Zeitluk i a ṭhat hmanh ah kuthrolh nih cun zei sa he a can lai? Kuthrolh cu a thi an cu, cu a thimi chungah khan a nungmi pa nangmah kut kha a luh a hau. Cu a nungmi nih cun kuthrolh kha a control lo mei kha. Cu a control hnu ah pei sa vialte a can cu. Nang le kei cu kut hrolh a thimi bantuk kan si. Kan chungah Jesuh Khrih thlarau kha a lut lai i kut hrolh a simi pa kha sa zong a kan canter lai, vawlei zong a kan cawhter lai, letama zong a kan ṭuanter lai nain rianṭuantu taktak cu kanmah kan si ṭung lo, kan chung i ummi Khrih kha pei si cu. Amen. Amen. Cucaah kut hrolh nih keimah tein sa ka can lai ti na kut na vun hrolh i na kuihter i a kuih duh lo ahcun mah kha kut hrolh kha hlonh i mei ah khangh ding si. Nawl a ngai lomi, a thi lomi, ai din lomi kuthrolh spring a ngeimi cu a zeitluk paṭhawng zong nih nan hmang kho lai lo. Hiti vun ti le cang te amah tein ti ai kuaimi a nungmi spring cu hlonh u. Cu bantuk cun Jesuh nih hmanmi kan si khawh nakhnga ding caah nem hnikhnek tein mithi bantukin Jesuh ah kan i dinh a hau. Cu hnuah amah nih rian ṭha ṭuannak ah kan hman lai. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh.